أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Miko otiki na kuma miko fe donde. Miko in kan mai ko sebe ne kan mai dinga. Ara miko in régler don. Sala. Ara ba fli mai don. Jiren. Ala mang da block ko e fe block ko ina. Ko da ko ina sala. Nati akai amete mena miko in kon kan mai ko sebe. A micro kan mai ko sebe. Na ko sera ka doni fara volume kan. Akal drink. Aire. Mo shi kana magala mo mi tanya do. Ah, awole kana awole. Mi tanya do ame continue te. قال الله تعالى كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة
فمن زهزه عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون القائل صلى الله عليه وآله وسلم قفى بالموت وإذا الحمد لله نبال محمد على فو أمبا تنو أمبا برقدا مسامي نافولي تبا ka ala fo kunu salo ala ne sigi ni duin kono ne sigile fle cheko ba min ka kene ka le de do kenye kam blasa na bi sigile fle ni ka ko bana bibi wajulu bana wa zakir fa inna zikra tanfa'u al-mu'minin ala ko sangolo tigi ni dugukolo tigi na kuma na kuma bana kuma ta kofe kuma ta nefe kai no hakli jigi sa d'accord avec ce qui est là regarde ta ay no hakli jigi ni dimania fitini bi diskuna ni hakili jigna dara ni hakili be ma Allahu akbar ni kena yi hakili jigi bana na komi kabi Mustafa chira kisini nema baye doni de baje samba flala kuma kele mi meka fo ni dimania bi na ni be sa alanye kuma mi fo kunu ani kuma mi fo rabbi kuma imbe barake duskuna ni kechoko kelenye ode ato masabako kanga nyo hakli jigi ko hakli jigi kay mumini duskuma kan yifile ndo amesra iraila no kunte wajulu kunte bi wajulu bana mami kume wajulu ke auku abake misiba ukono abi ma million dawa kutuba nyefe osrila katida kaburu kono kuma tenene au ma wajulu bana nga kuma ni kuma kelen doni ala te kuma shu fede ayi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala nyene saya nyake la jarabiye ka jom laje ala kante shu matukunde shu tabana chakoroba tarata yo la mena kabi meleke yikunda ni chakoroba inka kanga tayo ba ya be kaba kalona ni kletan o te klenani ekoi chakoroba dara dayo la bana abe barzaki dalila ay bara min kesa bo de bolo chakoroba ko te tukuni ala be ka kuma on ne fesisa no amunu me nyena maya la sani nyena maya nyake la jabiye ka harama de un laje musomsenu jonde be na tubisa ka bosutu abaliala jonde be na hasidia dabla duba ukono jonde be na bensen konya dabla jonde be na makofo dabla jonde be na munafiki dabla jonde be na duda tikendala dabla jonde be na suno dabla seli RCL ko yesuno japmai jonde be na dabla alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ala te kuma chakwa ba infetu ale tabana ale de be ala bunya dombi kateme on beka sea abikedi ala kirina la joni ni samba kelinke du kulinka
ibiti mongo makabulu kono donkele ni kera dum so ba ngana yi donkele abe ban ala ko de ko ni danfe da dugu ko ka ka bebe sa ne ni ala fu ala emi sa ke wajibi onka ka wajibi ya ki rekele do ne be to ka se ko sangolo tigini dugu ko tigi ki kele ne be to emi ya wajibi ya meleke bauka ka wajibi ya jineuka ka wajibi ya haramadiunka amene na danfe na fefe dugu kolokan ko ni be dibina ka e ala fe ko ni be ka ko be ban ala ambi barka danika ko ni mi ke do ko de kan ibe gelemane ke ibe kunamane ke ibe farmande ke mama sai madini ka juguman ke wate juguman ke an jena ni ala ka titi Anjena ni chako ba nyuma yikalla tige la ala anana ndusuku yila ko saya abi adama de toro ngante fo ka finyana ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ala kan be itai wa amba do ambe segito be ala makele ibefu ikanema beka أشكر الله على نعمة القرآن وأشكره على نعمة الإسلام وأشكره على نعمة الإنسانية وأشكره على نعمة الإيمانية وأشكره على نعمة الأمة المحمدية صلى الله عليه وآله وسلم. Never the Islam o nema bana. Ko antiya nema. Islamia nema. Hadamadia nema. Ala kira chine oma o nema kisi ni nema bana. Islamia ni ala ni nema di ma do to ma tuye to ka jute Allah. Wadaluti bolo jiana kumate la hama. Oko kudalu bana. Oko kanga barake alai. Oko kuna kelen jigina kaburu kono. Kante se ka fo alai ko ala ne kunta do fo date maliyam so bolo fo date maliyam che bolo tuko. Ala yo dalu jo an kan ko ba. Hana dana mali wajulu million kele makile kono. Dalu be mo bolo tuko. Radio ba fo. Facebook ba fo. YouTube ba fo. WhatsApp ba fo. Radio be ka fo. Foni yera ko bi ki be shetane radio la me noto na mandi yera ni ebi ni ki ta la me ala ko be fambe wajulu mi be malla bi ate magan ay téléphone number la vibration la de akana soni wajulu mi be yambi ate Madina dalu bana wa dalu joambeka atoy si sanga barake masay be barkada la hala beka kofe betanga ni masabafe ni kera barka mai ni cheko ba nyuma intali ni kena sanuman do wi akachala ni do ke ni kena nu ka rejabi ama wele kana balani ko la ya ama na jebe ko la ya ama na nafolo ko la ya la anana ala njeda koso ya wa fefe bien sisa na ku flate ye jona ai ni kibi na wajibi wako ni na ku flate gila sa ibi na ni dusu kene ndo ni mina ala kala me ayi jami ja ala ambe tan ni ke ka hina kele na masami mbe dusu kundo masami mbe jondo ka tema yere kan innahu alimul bi dhati sudur ko dusukun kono ko kale klala kaba ala emi ban dusukun do ambi deli ikahinana ikambo iblisa bolo ikahinana ikambo shetane bolo ikahinana ikambo ani dunwa bolo iblisa te tude beka baraka islam muso mali muso ba ni dunwa bolo ni dona duba kono mali muso ba ni dunwa bolo ni kare kono na ulaje
silamɛmuso b'u ni dungɔ bolo n'i ye sinamusomaw lajɛ olu ta ka jugu n'a bɛɛ kan sinamusomaw kɛrɛfɛ tɛ olu kɔni tɛ da tɛ dugu ta babu la o kɛra ko wɛrɛ ye n'i ko luwansew olu de tun bɛ hinɛ fɔlɔ e ta tɛ so ye ne ta tɛ so ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ du kelen kɔnɔ ni ala ye sidi ni saya m'an labɔ ni min y'i ta sɔrɔ o bɛ bɔ olu ka fadenya ka jugu sinamaw ta ye bi ne t'a dɔn an b'an ko yɔrɔ min an bɛ taa an jani fa kelen ba kelen o kuma tɛ balimaya kuma tɛ tuguni ni dara mɔgɔ la san 40 a b'i janfan k'i bila kɔlɔn kɔnɔ ni ala ka hinɛ tɛ i bɛ t'i di kaburu kɔnɔ k'i to a janfan kɔnɔ silamɛw an b'an ni dungɔ bolo sa ne ko ten n ko lahara jɔ don a da bɛ ja ibilisa la ka tɛmɛ anw kan a da bɛ ja o la dɛ k'i jugu dɔn k'i jugu déclarer le i yɛrɛ b'a dɔn ka tila tuguni ka da yɛlɛ ye ko n'an ka jɛ ka baara kɛ maliyɛnmuso ta kɛra ten n'i ye san 10 kɛ datigɛdala la i ma ibilisa wele k'i a ka na aw ka baara kɛ ni silamɛmuso dɛsɛra ka taafe bolo la muso furulen de bɛ jɛnɛya la musokɔrɔba ɲumanw bɛ yan u ka yafa ma n bolo 2 bɛ n kɔ kuma tɛ taa tiɲɛ kɔ n'a ye ɲɔgɔn musalaka a tɛ laban wallahi nafa tɛ musalaka la nafa tɛ nkalon na nafa tɛ ɲɔgɔn nɛgɛ na o kuma tɛmɛna o tun ye kunu o tɛ bi ye diɲɛ ɲɛ yɛlɛ la n'a ye ɲɔgɔn nɛgɛ an bɛ kasi diɲɛ na kasi tɔ an bɛ taa kun cɛ kaburu kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ ɲɛji bɛ ci ka ɲɛji ci ka ɲɛji ci i ɲɛ la k'a ban ka ɲɛkisɛ bɔ k'a da ka joli ni nɛn bɔ ɲɛ la k'a da lahara n'i sera ye ka ban a tɛ dilan yafa ma ala o kuma t'a la a ye to an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye maliyɛnmuso b'a ni dungɔ bolo e ma kansinaw ye duba la n tora fadenya de la ka to juguya in na ka to ɲɔgɔn dabali la ka to ɲɔgɔn taciyɛ na bɛɛ b'i ni dungɔ bolo fo mɛlɛkɛl mawuti nana ka na kelen ta ka kelen sigilen to tuma dɔ a donna yɛrɛ ka 2 bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ an y'o kɛ bamakɔ yan muso 2 ka bɛɛ ni ta ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmada kelen k'a sɔrɔ u bɛ datigɛdala la san 10 ni kɔ mɔgɔ tɛ min ma kuma a ye don kaburudenw na sisan olu dalen bɛ yen n'i ko an ni sɔgɔma an n'u la kuma banna olu ti ɲɔgɔn laminɛ tuguni olu dɛsɛra ka ku sow kɔnɔ u dɛsɛra ka dumuni kɛ dumuni tasa kelen kɔnɔ nka bi u kunkolo sɛmɛlen don ɲɔgɔn na kaburudon kelen kɔnɔ si tɛ si fotugu foli banna kansinaya banna sinaya banna du fadenya banna balimamaw bɛ fadenya la maa wɛrɛ t'u cɛ dɛ n tɛ bɔ jɛmɛ kɔrɔ ka taa n kɔnɔ fɔ kɔfɛ koyi an musow don i ma sinji si tigɛlen ko muso sen t'a la a ka ca la cɛw ka sinji a ka di ka suruma muso furu i bɛ badema dɔw ye du kɔnɔ o ka di kojugu nka depuis muso bɛ furuli daminɛ ka don a ye den ninnu lada de ni denbatigi min den tɛ sɔn a ka taa kɔfɛ n bɛ to k'a fɔ wajuli yɔrɔ ni den tɛ sɔn dɔrɔn taa n'a ye kɔfɛ ne ba sabali n'a tɛ sɔn a ye taa nɛgɛ kɔfɛ hadamaden bɛ to a ni dungɔ de bolo f'i bɛ taa bali kojugu la n'o ye kaburu ye an ka ala deli de silamɛmuso diɲɛ kɛra kabako ye diɲɛ kɛra kamanagan ye diɲɛ kɛra jɔrɔ ye diɲɛ kɛra hami ye tellement adamadenw dusukun tiɲɛna ala an b'i deli ka hinɛ an na i k'an bɔ an ni dungɔw bolo kan sinsin Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikalen hakimu masa ni kodɔn masa ni jabaru masa masa min bɛ se kana gɛlɛnw na masa min bɛ se diɲɛ masakɛw la masa min bɛ se du fadenya kɛlɛba la i jamanen don a ma bila i ni mɛlɛkɛ cɛ dɛ i b'a kɛ maaw de la yan fo se b'i ye n'a bilala i ni mɛlɛkɛ maaw ti cɛ don o don i bɛna dɔn ja ko se tɛ jɔn ye ja dakun ye kelen ala de bɛ se an bɛɛ la e nin ye tan ye sa muso min ko n tɛ hinɛ n t'a to mɔgɔ ta la n ɲɔgɔn jamanen kɔrɔ tɛ du kɔnɔ ja ala bɛ si la
maute senga ala te dese furu ke min ko ne muso ni te lafiya mbolo ni ye kelen takaba mbo ke titre foncé ka taw ke photocopie ku bla jam masay mbesila amena janyana ko bena sigi alama Ar-Rahman Ar-Rahim je hine fitini hine banta barkate hine na funi jomi sana alanya dunia ningo hundo mamu mbela me obado kome minfo nine ko hun shie sabante fo ando reta dunia e babulo ne babulo funi ala hina na jomina Ednie Hey dunia tu vas beaucoup pour la vie Allah harama do ni fani na bi de keren ni Allah islam ni fani na aw mai mi mama donga bo juguma na tubaba kundo je kanu ama edu kono muso desera ka mori bara dabla je kanu aw mai je kono muso desera ka sutuata wallahi je kanu santan datigenda la konta dabla akana nyini de je kanu be dusukuna na be dusukuna ite alai ni je kanu be dusukuna ibe shike la ilaha illallah na kadia bakele wudi kle kono ni je kanu be dusukuna ite alai je kanu musofule kakari kata hotel la ka haketu kata ka cafe bolo lavla wali chewye je kanu musofule ni fubali dem seni fitini sele santan shegima tumami abadona akadi ale tumami akasa yerala na fukete obe palon na chensenu ko je kanu wabal hayatu dunya إلا متاع الغرور وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن دار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون الدنيا ملعون وملعون ما فيها إلا ذكر الله نبو نتنا نيجي ما تأوما لا ne sogolendo alala alami sangolo glo ne sogolendo alala alami dukulo fense ne magoti mugonye dala ka kuma ayi kuma kagele nga alaka chie bi idnillahi ta'ala ba fofo katandan kaburu kono domi nyoni ni masaba fe slamem so nyangu shu te ni na bi ko jiambe jiebo la babulo ni babulo kuma dala yes ça même so quand tu entends dulu tala ulu ayira ala la vie ala on be die de finance ara do ma metata suma la kuma to lawo nda same o de ko ala tanko ko la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wallahi be dadi la ma se duskuma لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أبن نene kate duskuna nabe duskuna anga du teketa nabe duskuna anga bakun teketa ambe mina antake nga nende do ambe de dakadi nga duskuma se kasoro munya sama je kamu mana je développer doni nte do babu inko na bada ne bade muso ni ma je do ni ne ma je do je to ko fu Nima dombe na fia toko dansan fen chiene fen banta ala ijiemi da mi koflala ako ko suso kama ko valeur bula ala bulu kateme jiena kono fen e ala munaombe jieni ni sa yadi nga tanye fe be kuma na fo ko je
ama fokite do mobilement kono de la ama fite fini nyumando ama fite dumini dumandu ama fite da so nyuman kono ama fokiti ni sondia nga slame mso ito nyena ikimiri kabule kamiri la harla neba onyininga kanyira kunyininga neko jimu ne bilaba amu ni chagwa banyi dabi ni manga be waju ya ni sa don kanka harama de waju modin tiki buam so chaman tiki ni ma no aso ali mo ko kuma ni bali ka te da kaburu ko na be boda infe ya jien asamti ya ti laba a wartigi ate a filitigi ate laba a den chaman tigi ate laba a gobine baya laba o etumun ka soe anna fulo tigi lamaya alaba e bolokolo ya chenya bainde o laba e chejuguya ni dora ni chejuguya ni sarado mi katida mwakula ni dugujara ni ta muso chemman dalen so wallahi tumado ni yere ka mu don jonente ibe nyini ngalike ko kuma ne be Fatmata Jami nyina be mi uba fie ko ni yere de do adola ni muso chenywan bai da pusera kata to na nyeda yele manaka akira façon were identity ate abam so ate laba nede nen kadi bese ka kuma chefe shufe kani walide un kari nyona ka walide un nige wala kiye ke barai wallahi ate laba damala afamu tidiate ni be kati kona ni million bidu do ni sa do mi korbiar benita ma delika ye dugukolo ka folo ko mo do sara kai mobili do 100 million bidu ku ya shuka kona katana ka budo na aw ya yemi ne ma ye ne ma me peut-être na be ne ta do ni mobili 100 million keme u be mobili jo dala kana ni korbiar de fantam be do akono fato be do akono la to be do akono lanoma ubedo akono jigintigi ni jigitambe do akono wa ire milliardaire de beda okono ka so ki dendema fanta ubeda chugo mi de fama ubeda chugo mi de ministre ubeda chugo mi na folotigi bayi ubeda chugo mi dum so bangana beda chugo mi de bedi betadati ni hakli jigi kabako badola nye ziara do ke ponji mo kokono Nindo nye masasi la alama. Domo do alabi yere ya jona. Ndona. Chou de parti kumbe ifolo. Chou kumbe parti mina. Nserango gardien mango nana visite la ni mo do kumbe yo fait tout bidondo. Ni alako mina mame. Amami romancha. Ngobe feta nyega waju kanunu waju ako malmatu kibe feki waju mo awangani munu menko ako ay tukuko ntuku ako ay morku daile anduna yomi ako malmatu kombe waju ko mi yiri na folo morku kono ya bini waju bana ako milliardaire de Daniel Flay ako mi tukule ndo ale la photo de akoni chemi Daniel Flay mobili be ni mbolo Bamako date se ka lakali do be ni mbolo ni do na kono be ni e ko akwa Daniel Flay ko photo de tukule mfla chou dadale arana kata akinyebe ni chama dale na nye miskino dale akonga ani milade o ma don kabonyo ani fanta o ma don kabonyo kana bi hey ai to angang toto jimbe ba ako malmatu anga tanye fe wajulu ko tobi antara nyefe netara enyo ani nenyo musom senu mbula munu ko la doni obulu la e ala wajulu banasa mali andu skunde jaraka tele faraka noto ha dokera wajulu la ya parce
parce que ne nyete sa tola die dugu kolen ka mi make Bamako ya ne nyeta la tugu nga halisa ubeka do faranga kana gele ya nanga fadinya nanga hasidia nanga du juguya ne ko ni dabali de bana malien du labi amane kan shishile ne ne kle sabare me kuma na du ni nyonche nte se ka problem ele la kalinda hereti do ala wa kunte fo ye jie kanuni hasidia kunte kela ula kle sababi kunu ni kuna sini ni maniani ledu te ne kunte se kana wajuni nkebi mi be ni na bi nyere de balo hey amena anye to ame mo to ai to anganye anga jie kanu bo duskuna antara kataso musumsenu dambe frigo kono ni frigo nunu da tugule manga be frigo nunu kono do te hakila anga na nyere nege ngambe tatodo abango no kulu min dale me kulu dolwa ka nyere tatodo on nyine na kulu me jie kono ya uluk me yela ma yela maula uluk me activity ula uluk me fula uluk me snaula uluk me kansnaula neko uluk tabana tugumi on tatiban mi yere ne banaba don frigo kono na glace mi ba kono frigo me ka glace fiero nga frigo in kono na ibe boya berata ni kare kunche ibi se ka frigo in mangame ni frigo in dayele la hani be boda la abado ponje mo ku kabo ibe frigo mangame nga ni frigo in datugo ite fuime udale mbode laika datugo dala u kasange beto di kungolo ko abe glace le ba ko Senegal jegani ne shu sabade kente se ka suno balia kunte do rede nyere be na tada e domi ba don fana be na keta ne ko ni hami be mami na jie dugu koloka est-ce que bi se ka jie kanu ni hami be mami na est-ce que be jie nu ama jie wa ama bana juguye ama kamana gai ama joy ama harama denkele wartige ka klaka na ketegele ngole hali serijete so agulu kami ama fankan kule wa ka klaka no kele milliardaire ngo jibe gele made wa kateli au kana foko donka jako akasu ashube kwa dugube jabe ka harama denye shikabuma olensa yo bikle damle na kabi so maka si 17h ma 600 mi temena de obeka nsunya kaburu de la obeka mbodye yuko slamem so je kanu ni ngombe ndadwa la mbeshia ba kuncheni munye slamem so je kanu ni la hara kanu atenye dusko kelena angana nyoko ne kai kelenta flala stop na me je choisi a flanco na bli kuna fokati dai kaburu kona teso ale je laidu ta makelen doande awo tigi doan mami ko do ala kabala wakabala chieka ka ala nyini kisenda ala kraka sunda senda nola wallahi ala be je dima abe klaka la haraka gusui hali te je infe aba dima de kado abe feun dima ima femi bisigi ima femi nyini hali hakliti femina ala bo de dima nambe jeta amota nambe lahata anga nya blaka lahata de wambe mi fawye konna njeliala ay to anga jien nani doni anga kam fen doya wala hasidiya bani jugu ya bani nyogon tachi ni dabali jugu sutu abali ya munu bambolo nami ma munu bambolo munafiki ya munu bambolo nanya jie blasi sa dobo bi kakola ay to anga jien nani ito fini mamba ko na yelama la iki american kasange jamana uniforme là-bas otishi borde te nyarami 20 ti nyarami ala volti nyarami ala ate borde ate ta atelela katani sizo yi fe droit ka tige droit ka do musola musomi kumbe metri kando boyani jaya fe kata metri tan fla poplini jamando ala hali bari no wajuru ko bambolo ko
Hami ko ban kelen bolo koy. Joro ko ban kelen bolo. Ito sunu mon kono. Iki miri kabula. Ika kaburi njo aye doke so glan ina de sa be show changer. Ay to anga miri kaburu fana na ngo glan. O de so la so me na sama nyefe. Et dans les trucs à sortir qui fait, ça ou soulé, climatiser avec café pour mamie, j'ai une fou qui fait, à fond fou qui mène à la taboula. Il y a du coup fladi alama, ni c'est nani, ni c'est wai, ni c'est chégué, ni c'est taï, au seli ala, ni c'est kami que sabatio kaika dumoka, iki kala haraglan, iki d'aller do étage kono. Do baramsuya jala tibolo ikahina walideuna ko ala ko ka fiye ko kama tudinu tudan ko ni minke ko ale ala belode sa ki bole min barade ka belode sigi ne balmam so ay to anga jiya nani do ni sira jiya wa ma do mbe njo a wajibira ne kanjo ni mo jiya kanu bi yi duskune se ka seli nyuma ke itese ateson iti se ka sunyu manke hiji kerebete e mai harama de ombe boya million saba ka tout da climatiser ko ka shenyi mi hali misir la tara obe desala ambe kuma fambe senge 3 millions ni je kanu te se ka kewo nganu beta je da do mu bebe bode u klobe na me nyondon nu beta abu musi daga bana sauna ou te décédé ou be décédé misir la ta ou be décédé misir la ta adela ou be décédé ou da ziara de la wallahi ou te décédé samusana c'est même so anga jien nani donya be ba ikira nyawo nyama jia kono dambala abeba wa ala kira bako ko kan fanye kisi ne mabaye kuni je kanu be duskuna ko ala kanu se ka faraka kuni ala kanu be duskuna ko je tati do ka flate nye duskun kelena ayi wa fe flate nye duskun kelena aw yara ba do ko te chi duskun be fen kelene ta e mande do ni da femi ka do abota ay to ngani da la haraka Jemina kunche abe bampiu now ya adama den dalia nyana matumu be ka bwa nufa be ka bwa dafe joli be ka chika bo klof lala amasa folo de adobe se ka kalo duru kalo woro ko la sama na folo o yara wasara wajuli ko adama den ka jena ni ne dum so bangana edukene na galomba tigela anaka geseba ayaka puma ko geseba tigi ko ni ngo shoko bebe tatulu nyini kapo dale mo kula daji be ka boka do akulo kono cheba katala daji kira ka dafa ka kanga ado ye daji twist na msonu kungulo le ansi go kuma kuna amase ka dala chekoi ngo sebi yebi ka daji twist na mso kuna ni da mo kula jie do da be jigi kana ikulo kono ite cheba ka sohala foklo be fan na ni jolla bo ada de kono nga jie kai ma bolo mami sana alanye ibe sika jie bi na chukola ibi to jie ko ne bi la hargle wa ala ilaidu tayi ni bana jie na domodo ka ba jie na o ko ki nyeshi alama wallahi iba yete jie be na ima de setala ibe mi nyini da ala bi na disi gine masono ama ko bo ala tip maka yera soso ijie ma bolo jie ko na banala de dafe la samanti ala nyesanya ba ukutigi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala mamundi ala kirama kisi ne mabai tilma balala tilma yikodo ala jie tade kadama ndako ala mbi deli ne balo fantala ikani fanta wuli kiyama ikan balo fantala ikan fatu fantala ikakla kaneni fanta wuli kiyama jodo ali odo oke ka mo yebubo lamne anto lamne abada alamne ni dusu kuntambulu funi ala hina na jon kele ni mina
ala ka diɲɛ ka bɔ an dusukun na an bɛ seereya dogo ni bange la ko ala ye kelen ye i ka diɲɛnatigɛ i dakun diɲɛ kɔnɔ o de ye tawhidi ye ala kelebaganciya a kɛra baara ye muso drapeau kɔni o bɛ maliyɛn muso bolo mori baara la dɛ nka nafila seli drapeau m'o di baga ye fɔlɔ n b'a daminɛ n yɛrɛ la m'a ye drapeau saba bɛ silamɛ musow bolo a y'aw bolo kɔrɔta n'o de drapeau ye mori baara drapeau kɔfɔli jugu drapeau ka nkalon dilan k'a da i la ni lahara tɛ bɔ cogo t'a la o diplôme bɛ maliyɛn musow bolo diplôme ka hadamaden sogo ɲini n'i ye daraka tigɛ u la an bɛ balo n'i ye tilela tigɛ an na an bɛ balo n'i ye surafana tigɛ anw na dumuni na an bɛ balo n'i ye kɔrɔfɔli tigɛ an bɛɛ la an bɛɛ bɛ sa hasidiya drapeau o kɛra maliyɛn ta ye ani morikan don walidenw dabalili walidenw ta tiɲɛni a cɛmanw de wa a musomanw de wa ni cɛ min ye muso min bila o b'a fɔ de k'i b'i si kɛ e tɛ furu a bɛ taa baara jugu k'i la k'i ta tiɲɛ k'i halaki ka bana jugu bila i la cɛ wɛrɛ tɛ se ka f'i ma ko n ko ni diɲɛ min to lahara t'o to koyi musow yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn mangoya i cɛ b'i furu i denmisɛnnin i ma diɲɛ ye diɲɛ min ye i bɛna kɛ dungare ye so kɔnɔ n'a ye dari kɛ i b'a ko tasuma b'a sɔgɔna walahi i bɛ taa sɔrɔ sinamuso dɔw u taara sɛbɛn ta ka baara k'a la ka waliden tɛgɛ ta tɔgɔ ta ka taa bila tasuma la gakulu jukɔrɔ ka gakulu d'a kan diɲɛ don o don tasuma bɛ ka mɛnɛ fɛn min kɛ o ye hɛrɛ ye a bɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ tɔgɔ kɛ sɛbɛn na ka cɛ tɔgɔ k'a la ka taa bila firigo jukɔrɔ o ka sumaya ka jigin o kan ala dɔw bɛ ka taa a bɛ se koyi an bɛ ka taa bɛɛ de bɛna si se yɔrɔ la net hadamaden n bɛ kuma kelen de fɔ an bɛɛ ye jɔn b'i ta de kɛ k'i jɔ i tɛ se ka ala ta kɛ o walahi i tɛ se malimatu an tɛ mɔgɔ ɲini na koyi an b'an yɛrɛ ɲini maliyɛn muso haramu don muso man ka don mori kan a ti bɛn maa joli ko ne bɛ taa n yɛrɛ ɲini o t'a mɔgɔw ɲini o joli bɛ diɲɛ kɔnɔ bi joli donna k'ale bɛ taa yɛrɛ ɲini ni sinamuso ka kuma bɔra ko ne ta bila i kan sinamuso ta k'a don a da a tɛ don bɛɛ da n'i y'a don dɔw da ala b'a don i yɛrɛ da n ye kabako kuma dɔ fɔ a tɛ tɛmɛ kalo 2 ka bamakɔ maliyɛn muso ka baara a y'a lamɛn dɛ ka taama ka taa morikɛ fɛ morikɛ ye dabali d'a ma a taara taama ka don Gabriel Touré kɔnɔ ka muso sara kuma la surunya la wagati bɛ ka ko ka muso su dayɛlɛ o de y'a to ni su bɛ ko ne ko a ye don aw badenw kan a kana aw badenw to mɔgɔ fu bolo k'a lɔgɔ bɛ mɔgɔw tɛ siran ala ɲɛ tuguni yɔrɔ fɛn min bɛ wari ka maliyɛn bolo o de ye nɔ ye n ta ayi a tɛ foyi to yen wari kosɔn ayi foyi tɛ o tɛ min kɛ fo maliyɛn b'a f'i ye k'a bɛ wari de ka ko nɔ muso furulen de bɛ taa jɛnɛya kɛ a ka hakɛ to ko jɛnɛya tɛ se ka dabila parce que ko wari bɛ sɔrɔ a la dɔgɔtɔrɔw de b'a f'i ye k'u tɛ se ka kɔnɔ tiɲɛ dabila parce que nafolo bɛ sɔrɔ a la cɛw de bɛ ka gɔrɔkɔ dun bi ka mɔgɔw tɔɲɔ ka iban di mɔgɔw ma iban nafolo haramu nafolo parce que wari bɛ sɔrɔ a la dɔrɔn yɔrɔ nɔ de bɛ wari kan dɛ nɔ bɛ jahanama kan fana sanfɛ ko e bɛ don di nɔ alijinɛ nka sɛbɛnni b'a kan nɔ i bɛ ko bɛ kɛ yɔrɔ wa fana janɛmɛ dɛ e bɛ don de mɛnɛ wi i bɛ don ye nɔ alijanna i tɛ don an fɛn fɛn bɛ nin na bi wari kosɔn an bɛɛ k'a bila an kunna k'a sɛbɛnnen don an ka alijinɛso da la ko nɔ k'a b'an ka janɛmɛ da la ko wi don i don tɔ don wa min bɛ n kabakoya u tila ka fɔ e malimatu dɛ ala bɛ nin faamu sa k'ala bɛ nin faamu nin ye kabako ye diɲɛ kɔnɔ ja adamaden bɛ kulonkɛ k'a tigi la sankolo tigi ni dugukolo tigi masa min y'i da ka bin jilama k'i bɔ ji la k'i kɛ joli ye k'i bɔ joli la k'i kɛ pasa ye k'i bɔ pasa la k'i kɛ adamaden ye k'i dafa i ba dɛbɛ la
Kasran no ya ye kana dugukolo ka kike che kike muso ka furu dima ka den dima e mam moli balia ke ba wera so mu la fo ala ay to nga fota e ma nye dum ba wera so yera la fo o tigi fitigi ala ha sabe muso di be kari kata fo mo ke kons na muso ta chien e mali muso ata o doni jigi doni aw ma ye chew bana muso la mena kum fo ye bi ayo klo da ile aka na ni ko sisa ko mo mi be furu la lafia la aka du kono ko ki bolo ko tan a chale mbati te me fula tasuma ba be abenina abeni kundo samem so aba kundo yo be ambe kama na gambe aba kundo wa anye alaminda mote ala blaki bi nya shifu ima ko bi dususu nga ba ngoro ko mori bara de fu da amma aba ngoro ko mori bara de de lama aba ngoro ko mori bara de seka che kan ndo andu skuna wallahi ala te kuma ka yere soso ni ala ta ala be jon ka ba yu bi kan ni ala bla ala be jebe bayla ama ali du kono ashite nyon fe tugo do wera te ala ka kele do de Madiem bana ala la de 100% anda de kado de ndabali ba munafia ni sa kera sita mashallah do boy kuna britingani minte kuna bribo ba biri ni minte seli obeseli klefla na figia kaso abe mina jiju ko ala kaninya daka naka be yeli fe iba fo kan yo man mateji kono kaso akarile no ka posoni mine mami me posoni ki kono akarile no ka mine kana ki kono kamore bara mine ka do shuda kamiseli ke ka shuda kala ki kodo Allah ni joya do ki be baro bagala ko ala nyebi la ko do be itake Shufi atari da mena kuma intige kasinya ayi daka suno do shui na sugula kanijo adala kansa kiento nyode kitara bagane sumalema ne onkila shu jora dala fuka tanyele shumata ajatia asrana atara morike fi anya fo morike na shidama kaka tomu kate shu anyela no aso sebe mo mi ame no tigi don sisa ay nashimu aida sno la yo mi shu na ni jotugo ako karsa kitara bagane sumalenda le makone mo kina yento ajina kawuli ke sabana aida yo mi shu na ni kuna tuko a wuli la yo mi ani fa wuli la fo sisa muso fatola mado fura ma so fala wa fura te so hala ayi hala ma dinga ni abi sira yera ma kele e ma seki ka dondo wera la do wera ma so re bolo dugu kolo ka bo ma so re bolo fo ka tabaga hada ma den dale ma sale imas dan 7 doni ma ka klaka miseli ta kakala ne ko munde maliam so duskunja Oti me klaka tamaka na doso kono ko me komake wa mi ndabal dam se ko ya la fune jan so mo du ko basiti la e Allah nana ni le mu bay ka bo sugula do me ka di deuma ka so atara ba du kama islam muso yastaghfiruna min an-nas wala yastaghfiruna min Allah mo bi dugo mo wala dugo yorate ala bulu dugo yorate don bulu ala nyako hani dona kugo flani nyoko che ka bari ala nyebina Oui, corps au téléphone. Aïe, toi, ma soeur, ala nyanga keta widi dunke. Feni takele ala masala, nebe sama nyefe. Wallahi islameo, ole ala kele bakanchaye. La ilaha illallah, ka kouye kolonitili desi. La ilaha illallah. Jikoni jineti wa ayi boka na ote se o na obe se bite kesa. La ilaha illallah amour dana no ay boka na ote se fuila akele no ka wali muso ka duchi
La ilaha illallah. Sebe ko munu baw bolo sokona ale te se. La ilaha illallah. Dama bani jena kala munu baw bolo ale te se. La ilaha illallah. Sebe de munu be gakulu kono ale te se. Na be se bi te se. Aya bo ka tubi ka sega alama yani dese dongana. Yani domi melekel mo tubi ni nyimo. Senti bolo bolo ti bolo kwati kata wo be ka blakenema. Ya fama Allah taala tu. At-tabir. Allahu akbar. Aito. Femi kadele alama nata kulongela. Nina mami era ta kulongela. Nte wajuru shike dugukolo kanima fo. Aito anga ala kekele. Muso ay fra sebena. Ube nana e komba glaye nu kumese kola ba nyewo ya te folo. Ni haklinta da e koy e mobility e bi ka jagola e bi ki ka na folo so e ka tama ka tado ngo jashile sigile no ka so ono halo se na samara ko fela farali ko ka nyema ko ka garsige fuadema ko ka nyema ko ka to e cheka kife ko ka nyema ko ke islam so bo barala e hali be bo barala islam so te a joli joli tara mori sola a segito we accident ka utorala o joli joli sara mori ka arana tout d'Afrique kelen muso kata fleli la muso mi ba kerefe ado mori do te sutura la de kelen bora e do kelen gerla u fla be je choni me nyona avec a forme sawere be keta ni foi mi le kata ni keta muso segina ka so mi bora ina be tout d'Afrique la shuda le mo joli la ku e alala de be c'est ça muso e kari na be fe o kala fia fi dunya wal akhirah ay sabali akamuri baratui nige malmatu nyara bebe doke hujo anga dome sa obesaune la hey aton tatu aka unyesha uyema ni munu be doke yu kumbo yede ni mi be mori bara la no maseka ala taknye fo yo kumbo ye koi itili ya joro domina ikileme na tada kaburu kono malmatu na tada ife almamit na tada ife ikileme be na tide kaburu kono komi komake ay to anga fara na shula anga fara sebena anga fara tafola anga fara buguni tafe tene shuni alamsashu ay to anga wari je seben de magasike mo bo antekela ni sara na isa kafiri aka ni emi nyina ko ni amuye malmatu ko ne garsike fwa egui jube ngana kafa jumi mbala ate dushila Mama sekate mama Facebook d'accord. Jumi mbala te dude na te quartier kono mogola nga seben dem bele ba tegela dobe kungolo la dobe chela itena warso itina alaso itina jeso alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmi ulaika lahum amnu wa hum muhtadun ni mwami ala kekele ka nimania isra jiena ala be nimania dima ala be bonya dima ala be hakli sigi dima ala be nimania dima ala be kakatiso aljanna la ala ko dineni obema kishini ne mani barka ala ko jidanga bele yinka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dan fa wala samanti ala nge franya baw kuntigi tawhini baw nyamo إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وإذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nindo no badinga kono bi dar suteke ay steli bele kan ay sola kakachaya amay ala ko ko soli kaka kalina kambele ke baw ko paratu la koy be soli de ke bele bayinka nga ko jonka seli ama tawhidi joyoy tawhidi joyoy Kambam soka haketo akana klalike no ka be wajuli perturbé aka ya fama wajuli nan klala be soka klalike na klalike 600 mali nga dumini ko te klongay amano
wajuli bebe tie no kera tuma dola ambe fatia taka wajuli njo kisini nemani barka ala ka jidi bele ka slama ame kana kan tashi kene miri kene dusukun kami kene moti sa do noto ame minke sa kedo antake moti sa do noto ante kulonge kanyala kulonge nyala abo kodo ite to je no fe pula wallahi nambe sa do nganti sa do kemi sa be kana bali on na de kanta chau yakti bakta kaso kamar dalendo anye chifwa anye kabama na dukolo kan anana kana chisoe nga ankloti ka me halisa tusuku fana te kaso ode ato anyina na laben ko anyina na diani ko anna antara nyoron ka kene ka komi ni na nyoron ni ala ka hineta tel no bodu skuna ala kira Muhammad ko kisi aninema bae aksiru zikra hadim al-ladhat aksiru kai miri fena ni na kachaya abebe sa de kono sangolo tigi ni dugukolo tigi alami bilibili ci amma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha atikma kumfe wallahi atikma kumfe ni chendi madeli kala kota kabama chi ama fenka yana ama fenke mugala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amamadu ami dali to awda kono ka fingena ko kishini nemani barka ko alaka jidika kimi mantu nege abada ni mantu jafa mamadu nya befo ama kilinto fokaso alijine sala janeme sanina fokaso ayeni befo onye kata wallahi chide mi nyote chidona femi awnya ndamba mbolo ko ta ame waso ni Mustafa ka chide yayi ame waso ni mamadu manto yayi ala yang ladia nga anyara de banaka hinanya la noto ala yang ladia atakbir Allahu akbar ha ala yang ladia ni bele sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala dia fo ko asewu ay miri fenani na kachaya kono kera ibeke nimanya jonyi no kera ibeke sabali jonyi no kera ibe aljanna so no kera ibi kabugla no kera ibi kakiyamagla no kera ibe aljanna so ako fenani be ay miro na kachaya aflo kenedo kan Allah miriko do koy ala kira ko kay miri sayala kachaya kisini ne mabai sami ni mamadu de beni tokodon kisini ne mai ka kisini ne mabai ka temebeka ha Mustafa be saya tokodon sa kay miri damu tige bakala ayemi deni ba kemi be mu bonona ayemiri meleke be na awma domini wolo soyi kanini tige ka sama ka bo koloni pasaw ni nyokonche ani bu ni nyokonche ani kungolo zeme ni nyokonche keni matuma do ni sama kagele akagele do ni be bonu nyedi
Don't ni me bonu, don't ni me boni die, don't ni me bona bule, don't ni me bona say, don't ni me boni duskuni, hali arama den ni me bona kule. Na boani mi e doni ote dugo. Dugo tola. Bile de ba todo. Femi be na adama den kan na folo ki bolo wala. Katike miskine kaburu kono sea. Femi me demisenu ni sondiale ou ka selima fini bazeri chie. Donc ele soro kele kana ulu ka selima fini ke obu mbesa keme saba sukula sa de bo kede ubi na fata katana ku ke yatime de. Femi me adama din po sheba nyimi ni soro ba nyimi na ki dabwala. Ibi si bolo da idako hali dumini ti bolo kadu e chemi me mishisa abe sugo san abe jege kene san ka frigo fa o che taraima dege barala ketuko ti bolo ibe sigi shu chama ibolo bi idako dumini ti bolo kadu kuma te kadi dem senuma saya de beni si joma da mun tiga bara Mustafa de beni todo kadu baram soto gobine ala sokono Morbara kelendo kake kini na kokenala au dira chioma dira che balma mo gogo do nu beda la sa gogo jugu bi bolo li jugo yere ka kuma ko gogo tan fla che dabala abada bala afada bala adeun dabala kansma tabala snamso tabala muso te wasoni nafla selie muso desera ka nafla ka sel ka wasoni sutwa donko nyumai fo musobe ka waso de ko gogo tan fla be ngolo li jugo fo afoni ma sabali mi da do nga gogo la de na mana sokono fo nyegale be klam so do joli na jatike fe mori bara mi ba bolo li jugo kan yi bolo boni na click am dere aw mas basa bole adama denga li jugo adafale sebe na kasangele mi nya doye kle saba ayoke amaseka nashika ka amaseka son akasa kle saba basa yifofo ka boli jugo kan yi joja machela basa be komi dere ni la moni ha damu tiga bara saye muso bo aka basa ko apmeka basa mi son wale de bolo kasangele be muso bolo sokono saye muso labo ukamina mbodo boli ni kumana borado ka sokono he damu tiga baka ki togo be ala sokono so ushule jelingaro bala wati be depuis bulondala iklo baka jelingaro mangana hal ni ko domi ko karsa ko fitrisele RCRD ki te doni bala ala tanti ay hasidi adabla sa wala de ne takene ala mafuiki jugumankela ala ngumande kiye iya gele makake jugumai ki bolo bo osumu lamela so ushule muri barakele ka sofa ira kapma papa chéri ala woni enkele ne taibi fa be boka tegera fo dukanena wa so chia so folo sigile flama sigile sabalan sigile seturuye ala ba fone kono ne desera fola desera flana desera sabana desera numéro nun desera boron desera ko ne melekel mawti te desera ayine te desera ko ne ma delika desera mo kola ko ne de bina ma baw ni mine ko ka damu tike ne de bina guru bine baw ni tike musomani kana gele body dona pantalon dona bajabila ko ne de bini datu ka de mo foto ko kuma te juru mama jamale ko akafale ngo dukono buamso jabila dangade ibane ni ki fane ni na waltane na melekel mawtu bi datu bi date yele to ha Mustafa de besa ya to hana madenka mi wallahi ni fenani ni melala afola o esae aflana o kabuye asamana ko kamiri kiyama na nani na ikato kamiri aljanna la kamiri jahannamela ayen kono mena detail ni ala sona Mustafa bi sana todo hadi wallazat Allahu akbar comme on parler sigile to be shenyimina she bada wo bada kono wo
kulo babula be ka sama tara jabi tobo morku kono Gabriel Touré la on jowulu shutu na shuda fale shawula ngonu ba data ka sara de ko ka shawuro to ada ki dabo neni bala neni kela juguba ko matike ni kela ba ni jo mi la sala don do be miri ibe sabali ibi toto ko fembala ko mo shito don fo sabarato fo kabu ko no mo sed na liko alaka jemba ma akokoli ta kabu dona ni nya shishuma ni ko assalamu alaikum ya ahla diyar kabu dungiyo nana ofu ko be fen fola mi fo ko ni ma okulo bala ko ba fo ko shu bebe je ka fo watazawadu fa inna khayra zadi taqwa ala ke chemi jole fe muso mi jole fe ki teta suwa fana ta jona ala nya sranya suwa fana yana on dale fe mi turu kasima nga muso be sebende de kabu kona ko ne ta do fa de wula maliam so la wangana de bana wa mado harama dembe tama shuda ne kabu mun kono katasi kadabali do akono kabo ko make shudi anga kulonge fe yani yeta donche iseke de wallahi sike se ubeba ni Mustafa kanga miri ni fennani na kachaya kabe harama dinka jiegla bika Allah haragna itata miral est-ce que choube miria abe fo choué ko wuli kaselia abe fo choué ko datika na dabla wa abe fo chou msoma ko sutrata wa kasanga wolon blabila yani tumunga dungama o kuma te vieux abe fo choué ko kana podi muwa ayanto fo choué ça amo fo nyana male chouga mo be podi kula tumun klali la kaba abe fo nyana mawdi ate fo choué ko sira la fola ki kana kulonga ke ishi anto fo choué to fo choué ni be fo nyana madi wakangal be danyana madi ala be ka fo nyana madi fana fe Slamau hala madinka miri don meleke be na domi abe ni nintie abe na tie ko jumena ki boy jema ba chela ki boy chechela ki boy deuchela ki boy balmau chela ki dabo kuma bela nanga Dominique yo bananga du kono ya folo du ba ukun kadi musom senu kungu jonyo ndala karsa Dominique mwana tellement ukun kadi ni nana musom senu so Dominique kono du ba kono fo du ba fu nege bi mino te biye de hasidia ni jugu ya fe abe toblike kasi abe barakala de wele kitutu wele na kaduka du na kaduka twe ayara be sanfu tobi kasi ki ka le fara ne fara jomadu ha jomadu nimi kariyara ka na du o ya du na ka honya wallahi o ya du parce que achela do wa kanka du fana ngani adu ibe wuli ado ube mi kuni alache alabo don ka temambe kaya wa anyira dama be nyokondo nte nyira blo babula yana akata ba nyonga dumina ko malmatu ko ka be fuwa kala mo fo mo ide ne ko da aka je ka dumini ke kuma do akan kanka be dukele kono abe hine do mo ni nyokonche akan nga hasidia ni jugu afi hani be sa utadu fo ba fo amfara do fana ta mi ba to bi mo nyumando telema ba contrôle hasida ni juga ni bembali abi sokono be ba fi fara kini na sogo na do beta bo nyamana di la hara jodo musom so be du kono abe beta jola ka tribunal la afefe bona nyamana abeta be du tosuma o makorbo wa odon nanga Dominique o ba la tuwa adela kata shudo dale wele ko nanga Dominique ya malien be pressé notre dombe na o masakelen klete gnya la bawo machiti shiket nya kono limisli hada
Fa'aitu. Ala kirako kisi nema bama. Kaya ushike ka donkele milabe ko de domi abena sakasigi alama. Ishike gnya kone ka donkele milabe ni doi. Ka doi ka ki ni sama. Ma shite se ka foko sigara 100%. Kone ta konte towa kelenye e ala o Muhammada. Dan fe on la samanti ala nya sranya ba kuntigi ale ko kaka kuna. Eni ne joda bala. Amunu nya beke. Amunu nya befo. Amunu nya bedu. Anka beke chudi. Ni hamine ndondela njole ndondela. Ni sira hadisema bisan jabet kembe yira nduskume pampa. Ni ala kira ya fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Inna lil mauti la sakarat. Neko anka beke chudi. Hali sutura ndesera. Sutura konte anda te dola. Quand les mis à Kébita sera politique la main de Bobolo. Nous connaissons les démons sur la vie ou la capéou. Quand ça nous fait qu'un fatéou. Il va qu'il nous soit sous toi les mbam bébé konide. Ni démons à connaître un bislam avec un quelque chose mais un bébé adon. Alors que il faut génétique mine chocolat. Un homme avec un min kebi. Qui s'il n'aime pas un bébé nyerdo. Alors bébé do bébé yerdo. Beba doka an be desera bisa an be desera anga jongo ala fo anga tubi no to be desera sadi be kadu kana kata ni tige kan so datige ndawla kan ni tige ka so muso kono chiene o fule no kono chiene mindula o chiende inte be kasaka ala kumbe kuto chugo yala o sigara no ga ko kuma be fo wa munu nya ke kanyo luta gelera kuma te sofa le mo ba la ngulu kuma te nashiba mu ngambe mi nga nyege ngulu li juko la ufale kana to kabe sala sami mo ta ku che chudo sami ibe na sumate ki da tole e ala koni ne mo ye kelela hay ponye hay blasa ma fa ma bla be adela ma ya bla Allah ni tawo do dale sa glanka mo jebe se mo la te se meleke la ko mo ne ma tege dali chocolat ko ko ya mo ne ma chocolat fana baneni seli do abe yala be ne daka juwa ya fama ko ngo police be gito ndale ma se mo ma de c'est de billets que jamani do ibe ka adama de usudana na bli kuna koni sena na do ka be ban musomsenu ay to anga tubisa ay doke arabani ni jumani na bawda tenda de arabani de jumani teneni a jombe kala wala hanna mi kala ndam ne joma laba jon timina kadi jon yi chesiri sangolo bla abe kala na ni ko kaka fatia kala bo arfu be jenge ko be kala kunjubuka musomseni il est temps wakati sera ay laje wakati werete koy e ka sa wakati ne ka sa wakati amakuma mafie tatu mado ale ko otoka mirala ke kanu fembe doya kisi ni nema bay ko miri da muti ga bakala kabe da ko beba kabe ni daki kleki bolof la bla itola ka se flash ne ka bolof la da ka datu gudam ye kala mo ne ni dam ye galunda asna musola ka fusa dam ye kasna mso bonto fajiri hali kene te chido buta damine muso munkera auto fuye adama den ko ay to nga sabali ay to anga citoyen ni chendo chembe sasa munche ko mali aka cheko nige boa ansenge na ntola dube chirani cheko infe chewu ira mabota ola to ata ira lafia atakbir Allahu akbar wallahi ay kaw ira fe ay ke ala fe aka kaw ira fe muso aka bedu kono sabe kana chukumi ka muso so chukumi ambe du keme kono janaza la on ne ba do enseignant mo tola hala ma don kulo ko la ti lafia parce que anya ala bla abe chemu no fe o tan fe tu ay kaw ira fe sa ni ma tere ira fe ite so ikata jahana me kono ite so ay ke ala fe aka kaw ira fe aka ke ala ka suma in fe kisi nema bay chemu no yu ko do la bo nye shi sisa che e do ke meni muga il se ka kele ke kumana kabi soma fo 22h be kumana che do munche
ya fama ay to ngani fo dem senu e mo sengena du betia ni hana ma de tastigi yo ma glebe ala ko ke chudi ni rete lafia sigi no nde genera fika be dusuja ka be dusuke kafiri dusuye ali hine kelete dusuna ni ngoko kele ba ale mani ma fo ko kele ba ma wallahi aya jate mine abe cheko kele cheko ine na ni hasidiye kana ni betse ko ni kana njuguye fu da ba here ka mo tara ka mbolo ko ay ba mago ha o tara te ko ay miri ko sabe na beba wallahi hali ko jante ala ka boda kayi ay mirala donc kele kasange jema wodi bena sa nga Autriche borde utura nga sanu utura nga waru utura wataqu yawman turja'una fihi ila Allah anga sandonye domina senfle sentigila ene bade tachukotala bolo fle bolo tigila tachukotala nefle hada madenku mami me kuma keme fo kle kono shini tekele o ne kera fabriquer d'accord Claude Grena fete metu imana kuma tuko ba nya chori la clote foila meleka uya gire kaba kan gono fle o datura ichena na ngibi suwe anana ni she ya la de sono ki islam so na denu to islam so ni do meleka ngono fle daturu hane jisma mi ate jigit ko kuma te dibi so ma ay to anga sabali ni do kono ba fununa ka funu fa kundama besi inyeda kundama ma Nidoi da munu na kana tona Nidoi numbara da elela ibi bolo taka digi nun kelen kono place beto Nidoi dusukun perna joli be ka bo nufe abe ka bo dafe abe ka bo nyekse flafe abe ka bo klofe abe ka bo duguma sra flafe abe ka munu neni tuma dola ite fe ka munu yede ulude na ni deme ki bo bashi nokolena ki dayanu ki takataniye nokula ala ito anga sabali sa ay to anga ala batu anga ke ala fe ay to anga sa ala nye ay to anga ala don ay to anga miri damu tike bala ama ala kira ba fo kisi nema bay ko mo ka miri ka cha se ala ite ya da jiya kono ite kafa ite galon tike ite ke hasidi ite ke bensen koni ite sna gele ite kansna gele ne mo ya ko la o nyini ngabani wallahi hakli kele te se ala abi ko kono ku bush ke jiya kono aflana bilibile ko kanga to kamiran kabula ha soula laba soula kone bishiso Allahu akbar baiti dudes tubungaso pande lukaso Sankaso Sado ba kono ka bwa kungolola ka saku kalama kalo kelen tagama ite bo kungolola ka seku ka bu ka saku ma ite se ni bi sena ibe kalo kelen jalenke ibe ka tagama ite bwa kungolola ka sasema akukalama bundelu be kabu kono akinko kele ka babe samba kele de ki goloko obeni ki fajiri obeni ki selifana obeni ki lansara obeni ki fiti obeni ki safu ay miri so ina ka cha so la so ni milo la be so mi ngone ba ka la bato so egoyi ni be étage kono ni be building kono ni be Ameriki ni be jeep dukula comme a offert Amérique de nyorote dia ko da to nya Amérique fo muto dugutan influencer dia ko la tugu magani madina ni ala yinya daw ka ba alhamdulillah mun to riye ni ala yinya da ala kira tabu ka ba kisini nema ba ma mun to riye ni ay ba fo Amérique muna ate comme ta Amérique ko do de dugutan influencer dia dugu ko ka tugu la no fo parce que ka kuma mon puissance comme aller de chika on yako ni dugube kabako ba dugu kono yera kapuma na folo bugolo ka temebeka mbeka suma goma
ibe doni so inkono odi nkapako ya hanu yi Suzuki ke buteli kono beta ha alay kabako masaide alay hakimu masaide tumun kasu baitul wahshati kelina daliso Allah Gorobine baden jugu ima foki cheka balma oge kiti feka mai sokono ikele fara labi wa itara daso ingolo ikele mpewu teriti no fe jenyoti no fe iya mori barake chemi kama ka kuma yelema ka bo wali den ka kanye shi kelema ale dale me wali muso ko yeno jaka bala ekele dale be kavu kono iye shikete uno fe yala la hali nafla nyuma ima mali soma farda reselo kuma te nafla ma nabi otelu yitwe kabisa adomi ki da sono hani bi ka shambru kono ni terminana ka shuma ta folo koy ki titi nya daga malmatu akai tan koy akai anga janye doke wa akai de asana shunye sambi sabateria sambi nanteria na itermu soko bikakai meleke utafu akai ne olubita ni yeko ublala kama ni to amaudale betuli ichemi etaji jo million keme ni ko ki black ono ibo chekele ne kame kaya takabo jona ko kle gana ko shute ko sote shuma yawe muso mumba nkulola sa mumba ndusuko na najara monde jie ko be an nana nyeti le ka alaye بيت الدود تمكسو بيت الوحشة بيت السؤال بيت الحوبة بيت التواب بروكسو كما نغانسو جوهسو nyiningali bi wolon vlaso ite bodola beta dola na dam ne na nyiningali nani na hali kilente diamali ya muso la fune ala hinena mina nani ni fola nyiningali beke kase bi wolon vlama hey o nani yera fola o jabi te mali ya muso bolo kabu yeso esa amay binibile ko kay to kambirala ki kam fembe doya sumi abi fenfla kono روضة من رياض الجنة أو فرات من غفار النار أكاكي الجنة سوي إما أكاكي تسمى سوي فلا دونيدو فين فلاتي فين سباتي فين فلا إكابو كاكي الجنة سوي والي ما إكابو كاكي تسمى سوي ni سوي بي أدام أدين سلانسا سالا نما جو فينا كاتمي فين فلا sigara ani kaburu afla wasra joy jena tikela iki shike ka shujo alai iki shike na flasella iki shike zikula iki shike nyuma yala iki shike akakila akafima ikabe muluka beto alama ikana majabi ni kofla ni te jonye neba ungini nga jobi boloko ota ko malmatu ko ne sentala o mo bem uti wa fulla hauteso siga ibeba nene ibe tema le fe podo de do mo be tema fe kasi lahara wantaki madu kaburu kono ibe dundi hani mugumbu waki ke buteli kono kati ibla bajina ibe do kaburu kono ibe ka ikaburu be ibe do akono ni alakasi wale ato Fatima Zahra radiyallahu alaka jembama me agato nyina ofe kan sisile no doni kuma laban no tuma da be jigin kan kono kan minena doni o wajibi mo gote negewo mo godi Zahra alaka jembama domina abena fatu mo munumbaku ayu wele ako politentala tu nyenji ako nklala
mba don nga wakati bana akashira saba musomo mba ko okuko zaro kibe kashimuna kola harata gele awa akoko ne tesira sanye zaro tesira sanye sana be tesira sanye ala ki fatule kisi ne mabama ala ki aka sigala zaro de kuma kerefe akashira soni ayelela aisha ko ala ka jemba ma zaro ye kufla kama min famde ikashira ikala ka yele ako one baba ko ma ko na tara kalo wo ko beto ko ni yela o de la mission diara ne be nan tiri tiri na tiri kumbe o de ato mission diara ne yela wa me na tan fa kerefe abe ko na bi anga soro kansa anga soro do kansa ibu ube yo beke manga hamal matu musoko la konsara akobeke chokodi musoko la konsara ama sa fola ehele nu mama keo jumi era bana fola shi bi anse ko sa ko foli jumi man kana ametanda kaburu kono o sa tambolo ko dila ha ka uma o sa ba molo ki mama ko fo ki ka to ka sa dama o sa ba molo an klala so nyimi na folo akika na kasi akon kashiramina mena fi akoni mfatura ubena nkasangi kandam banga kono katando kabula nga utato niye ube yanga moro ube shuta to eche munumbala wali cheudo Atakbir Allahu Akbar Islame uzara ukashirako anyene matele kaba ala adado mi mama ala ngule dukulu kamake ala masoma ka kasangi ka datu ka juki seke ka siri ka da banga kono abeka kashi ko wani cheuba ale kasangele sile miede ko manu ya de ba adela ka be ka kashi odela Islame muso mali muso ni panto fle ala la Islame de almami fala ko de malmatu de misiri kono muso mi be wala fa nyonga de muso tato fle wallahi sudo aka haramya kaje almami pour muso tato fle na langolo tani fla 3 mètres de kalale do ka jala meshi be fa kola o makashi koi parce que femi ndu nya uluto do nga mi be zaro bodo ay do nga du kono akasila me de unaje bekira nazarawi abekira yahudi adewi akika na kashi meta menize o fesi sa ulu fe okuma yiri façon do be abegla ka shuda kono mashitai akonyo laidu taye meto glali sa saide ka kono mashiti muso angana nyesi bebe au kana gando awo muso se ka dese ka sutura dafale do katolangolo blani kulukutu chari blala ka wali chau fitne ado be hali muso otasi ubenda sansegi ta duguma na jedro ka wuli ka jika da kono ka kutu te seli kuma te ka seljita abe bo glanga to mi mara balite machifu abe wuli romi abe do gabu kono te na songo dile ndo amaka bishufe abe seka na sansegi ta ka do akela ka demarche damne t-shirt ni body ani tafini dengele mali muso e dambe bo mali la sa Islame de muka du dambe chie ni ala kotai seli bali ko le abe seka wuli ki nyeshi adako bali ha kaseka tasugula te ali musota kuna do fana ba daba kama ku je ku pai hali musora utabla kuna kuma te disama niko disa mal matite do akanya musora ko la fola yani ka fo disa ngau ka doko lai au be setu ko ne fana be setu ko make an bebe ta ala soranye parce que abe mo ko mo be comédien de la quoi tellement de ka ala tafo abe atama de ko kibe cinéma bo de la na kera cinéma bo la na ma ke cinéma bo la na sira kabu ko no do ma ba do ko wallahi ko almami be ka min fo wajuru kala chema na muso ma be ka min fo ko tando ko do ametaje ne zaharau ka labe ka sutua kunyuma kunyeshina kabuma maube kumala ko Allah zara fatura sidna ali musa fatura hasani
Hussein ba fatwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam adem so la mandi adem la raisin adem la din Allah demi aknya kan hali dugu tawa aljina kono muso kuntigi uye fendo mankame kuma kambe kabo kone magoti mabadi nine miri ulula ne ko an tabe ke chuko didi kone kabu magoti mabadena ne magoti kiradena ne magoti nafulutila ye bara mike ibo de so to konaya kone kabu ni adama den sa ni nyeshira kabu ma mo kuloti la ode ato ni yeshuda ni ko Allahu akbar muso kibaru nani che kibaru saba abena ko fe do de do ni ko Allahu akbar aba fo almami ete bonya dombe e ka bonya to de bolo de be ala ka bonya do ne mi yesai wono de fo nambe sa do ante kulonga ke jiya kono ante kulonga ke Allah aye bonya to de bolo ne de be masen ka bonya do no yeshi kabuma be fe fla de fois ni shuda yo ni suda chuko machite tani suye kaburu la kibe direct kana kaburu kono ube shuda kaburu de kono kupanga jigi kaburu kono ni mi turi kumere ku fla ka ite kaburu ye Allah so la so ibi na tadaw de kono ndebi na tadaw de kono munyanye do alala munyanye do kotigila sebe ala mimbolo sigara be ala mimbolo kaburu gele na no ya be ala mimbolo munyanye do masala jabi tawbulo jabi tenebulu jiedo nana shetane kulonge kana anyara dusuku ni na kanu fitne bla andusuna o de anyedo banga anyebe wala o masateo kulonge tikala de alaka hinede do ntoni alaka ate kota dugu kolo ka mata kota itese iba kota ni bolo mi iba kota ni semi abi sigi gentil hali tseka wuliki jo kuma tibe boka ta yala kuma teka ala kota kabo ba fa kasa ikunjigi kan kono na laje folo wa so ifu keni ya chunka jigi ibalma keni ya chunka jigi idenkeni ya chunka jigi ulu jole me kaburu kono ko sanfe mo o kaya jika di anduru wa mo kaburu be ka kumi fe folo e hamine jorolenu Allah aba fo Allah nebe na doya wa Allah ba fo ne ka jon ebe na doya ne de ida ki bonya ki ke anama denye Imason ka fui tone ala tala ngabi hali jiebe jo akaburu dala te fui nyi no tone ala be hine ne be hine kateme de musomi ma de so sambi wolomvla ni na de muson kelendo ma bo fe chugo mine ala be hine jo na kaburu kono katemoka nga ima hine ko kede yi shike flanka fuela yi shike muri kandona yi shike mautonyo nila wa hali jiebe jo kaburu dala bi te ka fui nyi ibana ka joko fla dine alama wa betara kito ibina labane ala ika na fulo bana ideuntara icheutara iteutara ijenyorontara kwantu falendo inana ka beto komene de bolobi ibana ka tone ala mintala kamu ba fo wanlaje ijiginto dokoyi ndede tasuma suwe ne de sauka suwe ne de bunde luka suwe ne de jahana me so shu follow avec la kafone laje ne de rawdatu miryadil janna ne de aljanna so no aso isana ala nye ka kekanye ka to cheutala ka to musotala ka buanto ka nimorunto ka shujo ala ka sabali ka ke tauhidi dunke ka nafla seli ka koto ala kala ka sanya duguni bangela yande rawdatu miryadil janna yande aljanna so yande fleur du monde so yande climatiseur so yande na ofo jolé fait d'ameyo i kamana gane joli jigitele no aso yi shike langolom blala yi shike mori kandona yi shike kofolila yi shike hasidi ala ite feka matome ite maka hereye odo iti ka moru wele sa ika doma uti wele ibe jigi yo mi folo of mori bara ibi se ka bali ko jolé sosoli bala nebe sosoli ko kolangati nyako ala ide
Odeato Ousmane Bonafane, Nakme Kabouye, avec Kassi, avec qui? Oui, Nidinga, on est là. Nous t'avons la dia, te kashi, ni sakera te kashi, nous t'avons moué Kabouye avec qui? Et à Coco Kabouye sola so. Sola bele, quand les bimiri donne qui limpe ou qui machite, quand les dessous c'est qu'à supporter. Kati da kaburu kono kabiche obu chunga jibiki jigidondoni ubise ka fote kai briki clanche dama ibise ki balma kedo mi me sanfe ubise ka briki chief la iduma ka briki klendi denkeni ma ubise ki kotanti ka seki nyeda foni kasange mbi nyeda la uba foni ka da inyeda ni tirila wa so kormu kelendo ka nyegre ka dafa ka nufa bogomi be idabe nyeshi bogoma ito sibri nyekele bolo fleto ko ma be suma tandi ai chawnyinga ube kabu sumani ninde sibiri nyekele hali kira kilo keme be diga kono yi tida kabu kono ya kuma nyele de ibe shura kono di wode do akado mumba bunya ikala nyesanye mumba bunya ikachela bato mumba bunya kayafa sinauma kayafa kansinauma ka muri bara haramu mumbe kabu bunya ka kabu fere yere barange noto wallahi sibiri nyekele ubi diga kono kuma mifu bi shori ka jigi Neta kaburu la jedomi ya Allah ibe dawala ibe ko nyanyini de yani kafufo kaburu sene mbale yani mwoka gwa ko ne nye dara ni kadomi nye laidu mi tami ala che oba bo ntipma ne ni nye la domi aglera qui dabe bourama qui konoba be bourama qui kobe bourama eda ema yuba ko bourama ka so de koyi ka so ka bourama do yikungo birifini bambe na dai ka sisa bourama birifini meda shuka ama yu na be segian abe segio kasange metula koni ala te mo le boule fe obetula nga femi bila na be segi wallahi dara un bebe segi birifini un bebe segi ikakasange kele mimi na dai ka sabo do Bogo de bena kiga briefini briki den tan saba tandu imperwal matan kele ubo dada ko dada mo I wolo den jole mi se ka fote ko papa ko wodo fle ko ma gerengo yi o se ka bogo noni ko fana geren o ma datwa o ma ke bogo ya 600 no beta bilebele kaburu ba fa be ko mi ka sion kono ni ka salon o se ka datudi Kanga miri sabana jumema yonga me kaburu la folo kanga miri kaburu ma o kaburu konona yana nga se la hama iba yete do jumemena meleke flabe na nyini ngali meleke mun ke wana ke ala ka ko kisini ne mabai ko berebu bolo kan ni jebe fala yonga kante se biringo on be se ke klonge amal matu kona ka kuma ka cha dongo do sa ko kuma Moni masa fo yemena mu fo yeji ko o point de o noto tem ka doron ne mami ma tem mi traité ko ka doron ni do na YouTube kono ala waso te de memo o hakli dele domi ni do na YouTube kono ni mo be tem na ni ya tape ne ka wajulu be bo nga ni adama denke jie fe ka ba itagi be mi fo ka fari ni se ko mai iba ka ta Allah harakana Allah ni mata Allah harakana ngane tato do wante na tudu ne tato do au tato do ne te tuya au ti tuya abebe na nyoko so Allah hara ni femi mbala te ko ko ate foni ko ai ate fonchi ko mau ka kuma te da dai kan yara wele amal matu ni ma dobo sa ko kuma na ai be na nvade wa wallahi sa folte mo fa ala kira ko aksiru ay mira la kachaya mo alaka kisi nema bay nema delika sigile jamakulu la kawina ma fada ma dinga mirisa o sigidati alaka ma jira mo law kisi nema bay ane be ka jira mo la ha ni ma jira so ani ma la so ni jira so mumbe jira kono ni ma la so dakun jumen bila hani ma la so o wajulu kala ka kuma ha so ni ejie so mumi bolo wallahi ni ejie so fenti bolo
ni lahara so ni ma je so yi fembe so pour lahara nte je kuma fo ho mi me lahara se mo ma mete me no siradi bi idnillahi ta'ala ni mi ma la me kala me ni ta la me isigi ima wajibiya ala kadedo ni ma la me yo mbakele ma la me ni ngali meleke de na tofi ala kira ko kisi ne ma bay ko bere bu bolo kan ni je be fa la nyonga kan te sa bere ko wa bere ko shi ko kele adama den ku ibe jigi fo jahana me wolon vla kono ibe klaka botukuni sayate thumma la yamutu fiha wala ya sabana hey ko banye meleka be na nyini ngali ke no de form ba til yaka nyini ngali nu fo ye nga jabite maliyam sobolo mana wabuk e my join ep me join batu ep me koto join tala ni join bla kola iba ke walima ala ke ka sutura ke iche ko kwa ko sutura ko imambo ale ma yesu sutura boka bla mana wabuk e my join ka kuke John kama hey ni ngali gele ajabi te mali musogolo mana wabuk ikasoma ubemi mana wabuk ikadoma ubemi mana wabuk ikada bele mi ni saka to sokona mo nyeta la nga ala yayi asigile flic refe kaburu kono ya ala yayi rana ko jaki me ko de bateau dongo do bolini kuma bali bibolo sokona mana wabuk joy abe kwela ka fo ala ta ko koni berin dara hada maden ko na so ko harama don ko ba man kame ko kafi kelente so dugu ko ka kisini ne mabay ajabite maliyam subula to ngambulu bo flan ka fo ala aflana man nabiyuk sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anga nabi Muhammad ya ajabite islam subula nya suna blabi ella ngolon kulukutube yalala we wajibi e fardado ngana tamashe yeri la do bado ko ni be ala kirako mami sutola kisi ne mabaye enna sara la mado ebe muna feton la jeko e ga nabi nyuma join ha itnata aka acteur ou tofo yishi ke telefilm acteur la itno tofo ni o tofo ni e bere jigi ku ni jigina jane me ko bo ajabite angolo ambe munabi baoni lame feton laje jeli ngara lame ambe klaka mundo anta dendo anta yela do anta katari ku do fui mo be hola funa be hola mo no fe ambe mundo slami ala ambe mundo Mustafa kasala kisini ne mabai ye soli kaka shejuli neka nabi nyuando ebe kiebo kabi hali Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa sallim andesera ne ibo foere sella da anteseli magem som senu teselu te jaraba ku teseli ne musoda keme mami be seli atete me mo flaka mo be kononton shegi ashiteseli ebe se ka kira ko foya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ay shike filimu flala ay shike ala kirata siraw la blalila kisili nema baye nebe ala kirafo ngoya yai ba ko wama ataakum rasulu fakhudhu wama nahakum anhu fantahu odona ukulola kataboya mfe sangolo tigni du no yetiki ko kanga tu Mustafa reko na mi fo anganyi sigoka na ya fatene ka bomi ka mo bla pele aye tasla me mso dem ngolo ulaje ala tay mu fo la anna Allah alwasilata walmustawisila ko danga be meshi donaka danga be meshi diginaka abe min kuna danga bika mi mata ka wotola I danga ni ani e chede ngani donami ala ka ko kosna me muso aka na udati ke nyona ka teme kle sabaka kisi nema bai ante santan dati ke ndalala e se ka fo kika kira Mamadou yi ha andem ka una andem so kira yahudiyawe ko
ala kira ko kisi nema bay ko ki den kundi kashido to kashido bla hamudo katebe aye do duba ko naka do suna duni suna tandu kono slame dembe kungulo ko afile kashi chamanche bla ka terani mbwala abeke wati kake kaso ala kira ko ki ka be bla ou ka be di kisi nema bay ebe se katani jabidi et donc tatola be komi alasani jan tatola na ma shimba anyeshika shimba fly iba ko kamale ngora tato filimi bala ay pantalon do ka body do ka kumolo ko afe bugulu ta kumula ka yirade ka filia system bala da sorole ne sorole bara sorole ala ima dimi ima keleke ima ge fa be clara fo ay domine blanc mami nyede ay dongani fo ko mi nyara to ko yo kaba yani dokata fo ko nkamba ma ay domini blanc mamiye wala ko ba nga bebe la koy ay domini blanc ye abeka yala kana ermi yaja sungalo klibi sababe do kaba taso amaguta la teta seliola bami be shin misiri kono ka kle misiri kono jami de sori bolode dan shute aljamai wakati be katambe teme ma dinu Allah kama dine muye chama islam chama foko chrétien dine ne était 31 fêté ya John beka 25 fêté islam diu ashura temena 600 ni islam o ka wulika jote doni ali mo bora kalama fuba fo islam de no fo ne ko mu ne be bidi sayelama 31 islam o ka 31 temena 600 awe gringo mame aya feti ligo mame aye halika valeur do ala don islam au bolo na 31 temena min kera dugo ajona 25 temena min kera adugo la jona e ka dine ni e be se ka islam afo na sawiye mun ke na mo ke ma ala kira kisi ne mama tefi anga fuyi nuka fuyi kaba ama ashwala akokoni mbalola ka sawereke kome klikli su ka farantaka ni yahudi ka bonyogana Allah Allah hina ona koy ala kira manton de flede on desera ame jongo ala fa on desera bi hey anga tubi anye deseni ke antesi ka to fo ale parce que ale andade wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun anga batu ajabiti ni islam de on ka fini do tay wallahi na ma fi islam de do itado selina bele ni boa dugu kono ka yale be kashinya na nyejina seli fitini dugu sajane boa manni mi safena katemaka Slame de musomo shisha bulu de dala. Muso be shisha. Slame de musomo be shisha mi mibi. Chrétien de utani. Ni dine. Inna dina inda Allahi Islam. Hey, ni dine de dine isa. Dine ula dan. Fokata Allah hase. Dine ite dine mi bo. Namba nkle. Anga nkle. Nanta nkle. Ala ba mbwe kana ni mure mi me dine nke. Dine intibi. Ala ka laidu de. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين دينا مكوتا دي هنام بسا من داكا دي لدوا كيكاني إسلامي وكرا يهودياني نصاروي بي تكتيس hali différence te créer kaso wallahi ni islam che ikanka da fini den chugola ngani nga islam che o baile mango baile hamide nga sanka no tan fly de check se sirile iba foko mo mi ni mena tike kabala hali kuma kele ite islam finiela ite kaso ala ka ko islam ma ayaw labe chugo kisi ndema bay ay tamashia do ke akadoki islam wallahi chrétien ben islam ben ay tu donga bo nyona Oye tchao ka fini, non pas muso ka fini, ta ko flata la. Allez kele do ne fo, ayo sutwa. Ni chrétien me kana muso sutwa le me kana est-ce que islam ya ko kuma bola. Hayi, iba do directi ni islam muso de ngabi ni chrétien de me na islam de me na tout do ngabo yona. Chrétien de ka abima, yahudia de ka abima. Tuma na kafsa ni islam de tai. Te bo jeme ko kana ko fo ko fe. Mbislam de unchela.
mais almami ka blonda wallahi nti munu do ni ma foi sur diana ni ala so fembe bibo anti mo jeni ni chien de sia ay to anga hine anyira la doni anga dine nkota la ala be tan kelen ni nga iya mun ka dine ni e mun kai foi ay to anga balo ala anga balo dine yang asa dine ni ni balo la dine ni balo kumbina ni balo la ifai ni masaki fato ifabe sakito ni balo la ibai ni masaki bato ibabe sakito ni balo la idenu ye sabe na obonyona Allah ni balo la iche ne ba sabe na obonyona ni balo la kamawu ye flanka fokora kuntala fo barka bani ndo ba fuko moye ko ka jan mbalo le nduye koy ni ko min do mbo dima baraka nye do ni balo la foué e ma balo mo do mako ay balo islamé ni balo la islamé e balo kunyana faqad faza fawzan adima e kayna perdi te gagné mina ay ta ma baraka islamé anga nindi alama e kana seka dugube tubi e kana seka quartier tubi e kana seka jamana tubi e jija ka sojula e jija deuna e jija ka mamu ola ni beika blonda fo abeje e itafua ni ntafua ni atafua blonda beke pass okore munye beki ka dulaje madame betise alama nya almami denye hey almami ka somo onfle ka dala nte po jebe ko ka tankono fo ko fe ay almami de o taw se alama de ay ba mi ke alaw de ba o se alama ni madame bi se alama ala ka kunte ka Fatima tu Zahra ka da Congo Zahra Ali ay wili au ka alabato nsika fenda o malahara o maminke na ko fefe jiena ala ka de meni fa de muso ekisi ne ma bai aba fo Zahra Ali ay wila ka shujo neti sika foi da o malahara o mabara minke malia mini jama ne shifu de ne kureshi de ne almami modende mami tene do ne abom so de mo ti mashallah ma boy ni liste alamade ye ba nke dambete wallahi dambete yate ay to barake alay ay to anyere mai yere di ma be se ka minki yere fuit se kaki alaba ma kitabu eko ani wakati se fitribe ka bu bato darsi fasi wala ayo teseka kituni abejo yani kitabu ya munyambe kuma nchoka neka kitabu ya Qur'ani ega kitabu ya Qur'ani ebe mundu akono ide laka akala ide laka dailea halika aya kelen kala sogoma ala doni ba do ko ni mo kle sabake ma Qur'an kala ki datka alala datka ndala kayina ngoni chande ngama saba ango tabu ala goy na fo kala kitabu ya muye mali musobe na fo meleka e ko telephone ni yo fo yo mi na ya susu iku ibe samba bi wolon vlake ibe ka jigi jane me mi ngono de ubi jigi yo mi ki boy be ta nene kana ibe jabiti hey sati ko yi ama be koko fujunu soa parce que be kashi ki nina ba ki lana do shi ki bisha kono ki noni ki ke komi to takla ki nyoye o bela sati balote baloko ma irete ibala de dron ko de ato sati klonge mama nga klonge kala na chi na te glantu atekla Mariam sobe mi do telephone na anto do alaka kitabu kono ame mi do Facebook la jomba do Qur'an na ame mi do YouTube la jomba do Qur'an na ame mi do chela dia la ambo do Qur'an na wala bena ngini ngalike kika kitabu yemu ajabi te Mariam sobo la ngato fana jabi nyini ana madeki kamili kiamala kabla harbe na tajo samba biduru dedo nyine ngali gele umbala
ananina kika to ka miri aljanna la ana dumo ngasi kan jija ka nyiri ka do akono iki jija ka miri ka se tasumanye ka te kuila ki farete sako ambe do ke chegor bay ala ka hinala ala ka ya fakama ala ka jigyoranye ala ka nya tanta ko atara ka munto ala ka barka dola ala ka barka do dula musokɔrɔba ninnu an b'a ɲini ala fɛ u bɔli filiya la ala ka kɛ hɛrɛ ye ala ka kɛ si ye ala ka kɛ kɛnɛya ye ala ka kɛ ala dɔn ye ala ka kɛ limaniya ye ala ka kɛ sutura ye kuran tigɛra ala ka sababu ɲumanw kan ye ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma ala ka